Ni nkhani yachisoni kwambiri makamaka kukamba konotino abambo amene tikuona pa screen patupo ameneyo kuteko ndi mchimwene wake wa Matse oyimba uja amene anatisiya zaka zapitazo. Iyeyunso mchimwene wakeyi kuteko watisiya masiku apitawo, ndipo lero kwachitika zilinganizo zonena kuti mbale ameneyo akhala akuyikidwanso m'manda. Tifotokoze bwinobwino kukamba konena kuti ameneyo dzina lake ndi Uchizi Taimani Nkhata. Ameneyo anali munthu ofunikira kwambiri makamaka Matse uja atamwalira kuchoka ku family yake anaganiza zonena kuti akonze bungwe lina lake lomwe limatchedwa kuti Matse Foundation, lomwe limagwira ntchito zosiyanasiyana za chifundo, kuthandizana m'masukulu, kukonza madeski zina zoterozo, cholinga chonena kuti Matse khumbokhumbo lake limene anali nalo makamaka adadzionetsa kukhumbo kufuna kuthandizana asukulu lisafe, komanso kuti mwina dzina lake la iyeyo Matse lisachite kukwiririka ndikupeza kuti lazimiriratu matope. Ndeno kuchoka family kumeneko uyuyu Uchizi Taimani Nkhata ndamenetu kuteko amayankhulira bungwe limeneli, ndipo chimene chinachitika nchonena kuti pa 13 December 2025 lomwe ndekuti ndi Saturday lapitali unapezeka zoti mkuluyi akuti anapita ku chikondwerero china kaya, nde basi kufika cho chikondwerero kumene kudzafika ku nyumba zoti mgalimoto basi anangopeza kuti wakomoka mgalimoto muja. Atafika ku nyumba eti kukomoka kumene kuja ati titenge uthamanga nawo chipatala. Kafika chipatala ayi matenda nda serious kumene kuja apezeka zono tanangoti pamene mabweretsa nche apatu nde mwabweretsa ndithudi maliro, mbaleyo watisiya. Kumakambabe kunena kuti nde kodi akuti zinachitika ndizani, iyeyo kodi watisiya, nkhani zake zitani zimene zamutenga mbale amene nanga si imfa ngati zimakhala zonoti zodzidzimutsa anthu ndekuti amalepherabe kufotokoza nkhani bwinobwino. Inapeza zoti akukamba kuti ayi amulodza chani zambiri mbiri zomwe zimayenda ndi akufamily yake amafotokoza kuna kuti ayi chimene chachitika ndi Uchizi Taimani Nkhata ndi zonoti iyeyo anali ndi nthenda ya kuthamanga kwa magazi BP, ndipo ndi imeneno idakuta ndithu nthawi imeneyo zikuoneka kuti kukomoka kumeneko anakomoka chifukwa cha BP ndi zoti inashuta kwambiri kukwera mmwamba kwambiri, ndakumene anakupeza kuti akomoka kafika naye ku chipatala palibenso zimene anakapanga madotolo weziko zonoti munthu uja watisiya. Nde utapa watisiyatu ali ndi zaka zokwana 45 zakubadwa, komanso wasiya mkazi komanso ana awiri ayisosayendapo pamenepa. Ndekuti kuchoka kwa family azikamba zoti after Matse kutisiya awanda anthu amene amakankha legacy amase kuti ipitilire patsogolo nawonso apezeka zonena kuti atisiya amenewa zosakhala bwino. Mzimu wawo ukawuse mu mtendere wosatha. As usual timakhala kumakamba zoti imfazi tikamazikamba chonchi amene zimakhudza kwambiri mwa serious and direct amakhala achibale, ngati in this case ya Uchizi Taimani Nkhata tukamba za mkazi wake komanso ana ake awiri amenewo apangidwa affect kwambiri chifukwa chonena kuti kwa iwo sizoti ndi imfa chabe iyayi imeneyi imakhalanso ndekuti pangidwa gapu yayikulu kwambiri. Bambo wachoka pamenepo mamuna wachoka, ndi amenenso amagwiranso zinthu zapakhomopo ngati mwina akusamalira pakhomo, kuwapatsa chakudya, kukasakira chakudya chani, ma school fees anawo zonse pamene papa zimakhala ndekuti zatani zapita m'madzi zonse. Gapu imeneyo ni ndani amene ayipange feel? Ndi ndaninso ndi gapu yonena kuti olo achibale nake kuti alowererepo sangakwanitse kuyipanga feel ngati amene amayipangira feel muno wake. Ukakhala kuti ndiwe bambo umakhala ndekuti iweyo kaya pavuta motani kaya zikhala motani iweyo nde umazikankha ndithu kuti family yako ipeze chakudya, family yako ikhale pabwino, umazipereka ndithu nsembe.
akakhala anthu ena amangofuna kungothandiza amathandizira patali apo sangazipereke ngati meneno amaziperekera muno wake chifukwa anthuwo anali yake familiyo inali yake osati ya achibale ake mwayiona ndekuti gapu imeneyo pamakhala zonotino ndi gapu imene palibe amene angepange fiu pepani kwambiri malinga ndi zilinganizo zomwe zakonzedwa kumeneko akuti iyeyu uchizi Taimani Nkhata akhala ndekuti akayikidwa m'manda leroli ku Mzimba boma la Mzimba kumenekotu ndi ku Embangweni ayi mulungu atsogolere ma process onse madongosolo onse kuti ziyende bwinobwino pamene m'baleyu akuyikidwa m'manda komanso pepani kwambiri kwanonse amene mwaluza kuluza kwakukulu kumeneko ndipo palibe amene angakhale pasi ndikudza kuyang'anira pasi kuluza ngati kumeneko takamba kale mwaluza munthu ofunikira komanso ndekuti Matse Foundation imeneyo imakhabe kuti no yaluzanso mwanjira ina yake kuluza kachiwiri chifukwa ndekuti nanga situ kuti ndi amene amayankhulira ndikhopa zoti sikunali kuyankhulira kukhako panaiso zina ndi zina tukamba zonena kuti mwina akugwamo mthumba mwake ngati pali ma project ena ake amatha kwina kuyikapo kandrama kake komanso mwina ukasakira anthu ena ndi ena amene angatothandizira kuti ma project aja ayende bwino ndekuluza koseko that's a very huge loss even ngati no organization ngati bungwero la Matse Foundation limakhala kunena kuti no labwezedwanso mbuyo mwanjira ina yake pepani kwambiri chifukwa chakuluza kumeneko ayi muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section kwayika mulemezaso maganizo amzathu akuti